Pamiarsa, ri sajeroning pamargi sosialisasi tahapan pemilu majeng krama, kawéntenan média dahat kabuatang. Majanten samian parikrama sané kamargiang olih KPU mangda kauningin média, sané kaaptiang média sida ngicénin informasi majeng krama. Anggota KPU Bali Divisi Hukum dan Pengawasan Anak Agung Gede Raka maosang, KPU maprakanti sareng lelima komponen pendukung kesuksesan ring sajeroning nyuksesang pemilu warsa 2024 antuk ngwetuang pemimpin sané makualitas tur integritas, inggih punika pemerintah, partai politik, média, pemilih, saha badan penyelenggara. Penyarengan média kabuatan pisan antuk nyobiahang majeng krama indik pamargi pemilu. Nah, média inilah yang memiliki peran penting terkait dengan bagaimana média bisa membantu kami di dalam mensosialisasikan kepada masyarakat terkait dengan tahapan-tahapan daripada pemilu tersebut. Yang terpenting adalah bahwa komunikasi terkait dengan média ini, ya, kita selalu berkomunikasi dengan baik. Nah, setiap ada kegiatan-kegiatan kita di KPU, kita selalu sampaikan kepada média dengan harapan bahwa média bisa memberikan informasi-informasi itu kepada masyarakat. Nah, apalagi terkait dengan menggunakan hak pilih, apalagi terkait dengan kapan pemilu tersebut dilakukan. Nah, tadi kan sudah disampaikan bagaimana kita menyasar daripada pemilih pemula ini. Jangan sampai dia golput, dia tahu pemilu tersebut, tapi dia tidak bisa datang. Nah, ini juga kami mohon kepada peran média juga untuk bisa ikut bersama-sama melakukan sosialisasi demi tercapainya partisipasi kita khususnya di Bali. Anak Agung Gede Raka Nakula ngwewehin, sayan akéhnyané média sané kawigunayang antuk ngicénin sosialisasi sané kaaptiang digelisang panglimbakan informasi majeng krama, tur mawasana becik majeng baga partisipasi pemilih antuk ngajantenang legitimasi saking pemimpin terpilih. Saputra, Bali TV.